Jadi, ureuëng nyang jeuet keu musoh tanyoe, ureuëng nyang tasayang lé tanyoe. Nyang keu nyan nafsu lam tuboh. Nafsu nyan keinginan, soe nyang hana seunang ngon keinginan? Mandum seunang ngon keinginan. Asai troh keinginan, hana toh peugah pih droe teuh. Wal insan amin an aibin mahbubi, yang namanya manusia, kekurangan ureuëng nyang geusayang nyan han deuh. Bahasa Aceh na? Peue bahasa Aceh? Meunyoe ureuëng tagalak, ada, oh, ma ka tuwoe bahasa Aceh. Bahasa Arab na, ainur ridha an kulli aibin qalilah. Ya, meunyoe ureuëng nyang tasayang, adak salah pih hana. Meunyoe ureuëng nyang tabenci, hana, hana biat oleh. Meunyoe nyang tagaséh, ka beuh beutôi. Ha, meunyoe nyang tagaséh, adak salah pih hana, hana deuh, ha. Lagée aneuk nyang tasayang tu, ya, adak salah hana deuh. Meunyoe nyang hana that sayang tu nyan, meusalah itam pih sabe-sabe salah. Ha? Hai sayang, sayang mandum. Ainur ridha an kulli aibin qalilah. Ka lheueh peugah lam syair bahasa Arab, ya. Ureuëng nyang tasayang tumpôi daripada keaiban, hana deuh. Tapi ureuëng nyang tabenci seulalu deuh kekurangan-kekurangan. Ha. Jadi meunan cit nafsu tanyoe, nafsu nyoe mangat. Tacinta lé tanyoe keu nafsu. Padahai tukang peubinasa tanyoe. Tukang peuhanco kehidupan akhirat tanyoe. Tapi jih keinginan, hana deuh cara bermain jih hana deuh. Thée-thée ka abéh jantong-jantong, ka abéh peue nyang na. Ha. Maka apabila dianggap bagus lé sidroe manusia daripada dirinya akan tieb-tieb nyang brok dan hana hampir tahu di ateueh aéb baginya nafsu, dianya padahai pada memusuhinya nafsu dan tukang mudarat, maka hana syok lé manusia nyan pasti dalam binasa. Na ureuëng nyang sajan tanyoe, si musoh tu nyang ubé buet. Pi cukôp brat tasayang di tanyoe. Ha? Nyang ubé buet nyan musoh. Nyan tinggai preh pajan agai anco tu. Pajan anco. Ureuëng duek keudè meunan. Ha? Ureuëng nyang lam rumoh meunan. Ha, jadi ureuëng nyang jeuet keu musoh tanyoe, ureuëng nyang tasayang lé tanyoe. Nyang keu nyan nafsu lam tuboh. Nafsu nyan keinginan, soe nyang hana seunang ngon keinginan? Mandum seunang ngon keinginan. Asai troh keinginan, hana toh peugah pih droe teuh. Ya, padahai nyoe salah. Salah lé tanyoe nyang ubé buet nyan. Allah apabila geupeutroh keinginan geutanyoe, nyan tu geupeuleumah kasih sayang Allah keu geutanyoe. Ha? Ha, apabila geutheun keinginan tanyoe, nyan tu geupeuleumah kekuasaan Allah keu geutanyoe. Mandua nyan tu mangat taturi Tuhan saban. Maka jih theun daripada nikmat nyan, nyang ubé buet bi nikmat keu geutanyoe. Nyan nyang dua tanyoe sabe. Sehingga tanyoe tabeda-bedakan treuk. Watée troh nikmat ngon hana troh beda, muka-muka teumeri keudeh. Ya. Padahai nyang ubé buet saban. Saban nyang ubé buet. Meunyoe bicara ubé buet, contoh bak aneuk aju. Tanyoe. Nah, aneuk lakée HP, tajok HP, lakée Honda, tajok Honda, karena ka troh masa. Nah, aneuk lakée HP, han tabloe HP, lakée Honda pih han tabloe Honda. Tayue beuet-beuet, tayue baca-baca buku lé, ajak sikula lé, tamat S1 lé tapeugah. Nyan peue na beda tanyoe? Hana. Theun keu aneuk jih adalah untuk kebaikan cit, bi keu aneuk nyoe pih untuk kebaikan. Nyan inan tanyoe nyang hana ikab. Nyang deuh ju bak tanyoe, bak mata tanyoe, theun nyan musibah. Ha? Hana troh nyan musibah. Ya kan? Allah leubeh kasih sayang di sidroe ureueng chik. Ureueng chik kasih sayang nyoe gohlom karat droe geuh. Hah? Nyoe ka tamong lam kubu droe kira singoh hana. Allah leubeh kasih, Arhamur Rahimin. Kasih sayang Allah nyan Arhamur Rahimin. Aneuk ngon ureueng chik, inoe donya nyoe droe kira hase meutimplak-timplak. Saya salah ayah peugah. Ayah pih peugah salah aneuk, meupeusalah-peusalah. Wala taziru waziratun ukhra. Ha? Hana soe teuh nyang tanggong dosa ureueng laén singoh uroe akhirat. Nyang nyan. Ha, maka jih nyang ubé buet hana troh peue nyang heuet tanyoe, nyan nyang ubé buet nikmat. Nah, lagée tanyoe hana taputôh heuet peue nyang diingini lé aneuk geutanyoe, na peue keuneuk bi laén nyang leubeh rayeuk, na peue keuneuk rumpok laén nyang leubeh rayeuk.